Duqv yiem naaiv ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi nyei mbuo mangc nyei hoc-dauh gorngv Follower of Jesus oc, gan Yesu nyei mienh. Mbuo mangc gaax se gorngv oc, mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mienh naaic taux mbuo fai, mienh caux mbuo gorngv waac fai oc, mbuo se gan Yesu mienh fai, mbuo yaac hnangv nor dau oc, mbuo yaac hnangv nor mbuox ninh mbuo oc. Ninh mbuo yaac hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo se benx gan Yesu nyei mienh oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'4 zaang 18 yiemc lorz 20 yiemc. Ninh mbuox mbuo gorngv, Yesu yangh jauv gan Gaa^li^li Koiv-Dorn-Hlen mingh, buatc maaih i muoz-dorn. Ninh mbuo zoux zorqv mbiauz nyei mienh, yiem wuov koiv borngz mbiauz. Maaih dauh heuc Simon, aengx maaih norm mbuox heuc Bide, caux jienv ninh nyei youz Aa^ndaa^lun. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz, gan jienv Yesu mingh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mangc Ging-Sou, mbuo mangc taux mv deix yiemc Ging-Sou buatc naaiv Ziouv Yesu heuc Bide caux Aa^ndaa^lun oc gan ninh. Ninh heuc taux mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc liemh zeih guangc jienv ninh mbuo zoux nyei, ninh gan jienv Ziouv Yesu mingh mi'aqv oc. Se gorngv oc, se gorngv mbuo yaac maaih mbuo nyei mienh, mbuo jiu-baang mienh fai ni, mbuo laangz zong mienh fai ni oc, maaih mbuo zueiz jienv ndiev hnyouv mbuo buatc mbiauz fai mbuo nziaauc doic mbuo mingh cangx heix, ninh mbuo buangh mbuo oc, fai mbuo mv hiuv nyei mienh ninh mbuo naaic gaax mbuo, Meih se gan Yesu mienh fai? Zeiz fai mv zeiz oc? Meih hnangv nor gorngv, meih yaac hnangv nor mbuox ninh mbuo oc, meih hnangv nor mbuox ninh mbuo. Maaih deix baav nor mbuo haih gorngv gorngv, O, zeiz nyei oc. Yie duqv haiz jiex Ziouv Yesu norm mbuox nyei. Yie duqv haiz mienh gorngv Ziouv Yesu norm mbuox nyei oc. Yie duqv haiz jiex nyei oc. Yie yaac gorngv oc, yie yaac mingh church nyei oc. Yie mingh zoux leiz-baaix nyei. Yie yaac gorngv yie maaih deix baav mbuo gorngv mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei oc. Mbuo gorngv mienh naaic taux mbuo, gorngv mbuo gan Ziouv Yesu mienh naaic, mbuo haih hnangv nor dau oc. Gorngv, I take part in God's communion, right? Meih gorngv maaih ziangh hoc yie yaac duqv mingh zoux leiz-baaix. Maaih ziangh hoc yie mv nangc duqv kungx, mv baac taux ninh ziangh hoc ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix ziangh hoc, ninh mbuo mbenc singx hnaangx ziangh hoc, yie mingh caux jienv ninh mbuo nyanc singx hnaangx oc. Yie yaac duqv zoux longx oc, tengx dongh mienh jomc mienh deix. Fai yie naaiv baamh gen yie mingh zoux longx nyei jauv oc, bun mienh mbuo, mbuo nyei waac, mbuo nyei waac mbuo hnangv nor dau mbuox ninh mbuo. Mbuo yaac gorngv mbuo se zoux longx, mbuo mv oix mingh zoux waaic, mbuo mv mangc piex haaix dauh, mv mangc doqc haaix dauh oc, mv mingh zoux doqc haaix dauh oc, mbuo se oix mingh zoux longx nyei mienh hnangv. Mbuo yaac benx gorngv, O, yie se gan Ziouv Yesu nyei mienh. Yie yaac daux gaux, dongh yie qiemx zuqc nyei ziangh hoc, dongh yie maaih zeqc naanc ziangh hoc fai, dongh yie maaih kouv ziangh hoc fai oc, yie yaac haih daux gaux lorz Tin-Hungh tov ninh tengx yie oc. To be a follower of Jesus, right? Number one thing, okay, we must be born again oc. Gorngv mbuo haih dau duqv zuqc, zeiz nyei, doqc jangx gorngv daaih, mbuo se oc zoux longx nyei mienh. Zeiz lorqc, mv baac mv deix naaiv mv gorngv bun cing gorngv mbuo se benx gan ninh nyei mienh oc. Mbuo gan ninh nyei mienh naaic, mbuo maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc? Mbuo maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei fiem-fingx? Mbuo maaih haaix nyungc cuotv daaih bun mienh duqv hiuv gorngv mbuo se benx gan ninh nyei mienh oc? Mbuo benx gan ninh nyei mienh da'yietv nyungc jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc benx gorngv yungz jiez daaih nyei mienh, siang-yungz jiez daaih nyei mienh oc, siang-mienh oc. Mbuo buatc naaiv yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo, Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv gaengh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mbuo mv duqv siang-yungz jiex, mbuo mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo mv duqv siang-yungz jiex nor, mbuo mv duqv gaengh duqv zipv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei maengc mv gaengh tiuv, mbuo mv gaengh nyomc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mv gunv mbuo nyei zuiz mbuo zoux dorngc naaic haaix hlo, naaic haaix faix, mbuo zuqc bouc zoux dorngc fai mbuo lomh hoz mingh zoux dorngc fai oc, mbuo nyei zuiz mbuo zuqc nyomc bun ninh. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei maengc bun nzengc Ziouv Tin-Hungh, zorqv mbuo nyei lingh wuonh an jienv ninh buoz gu'nyuoz, bun ninh goux jienv mbuo lingh wuonh, bun ninh gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo se haih duqv benx siang-yungz jiex oc. Mbuo se haih gorngv mbuo duqv born again oc. Mbuo zuqc zipv Ziouv Tin-Hungh. nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zipv Ziouv Tin-Hungh ninh guangc bun mbuo. Mbuo sienx gorngv ninh guangc bun mbuo nyei zuiz, guangc bun mbuo dongh mbuo zoux dorngc nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh hnamv mbuo oc. Liuz mbuo tiuv mbuo nyei maengc daaih. Mbuo gorngv mbuo tiuv mbuo nyei maengc daaih, mbuo gan Ziouv Yesu, zaah jienv ninh nyei zaux-mbiec mingh, mangc jienv ninh nyei zaux-mbiec mingh, caaiv gan jienv ninh nyei zaux-mbiec mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo buatc taux Lugaa 6 zaang 10 yiemc mbuox mbuo gorngv, wuov deix ziangh hoc Yesu faaux mbong-aiv mingh daux gaux. Yiem wuov ziangh muonz caux Tin-Hungh gorngv waac. Se gorngv mbuo benx gan Ziouv Yesu mienh, da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo zuqc duqv siang-maengc yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh daaih, liuz mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh, mbuo haih duqv buatc ninh nyei guoqv yiem mbuo nyei maengc oc. Da'nyeic nyungc zien bun mbuo oc, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc naaiv Ziouv Yesu oc, Ziouv Yesu jienv nyei ninh zoux nyungc zeiv longx bun mbuo. Jiez gorn ninh mingh zoux hnyouv ndorm nziouv nyei oc, ziangh hnoi ziangh hnoi ziangh muonz daux gaux caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo gan Ziouv Yesu mienh fih hnangv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc benx daux gaux mienh. We must be a person who pray. Pray is a major part of our life, of your life, if you are following Jesus Christ. Mbuo benx gan Ziouv Yesu mienh, mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, jienv haic bun mbuo, mbuo zuqc benx daux gaux mienh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc daux gaux caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc caux ninh gorngv waac yiem mbuo nyei maengc. How do we go about, okay, how do we go on our day and not talk to God? How do we, right? Mbuo hnangv haaix nor mingh yietc hnoi jiex yietc hnoi, ziangh hnoi nyei, mbuo jiez sin daaih mbuo mv duqv caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, mbuo hnoi jiex daaih mingh. Mbuo jiez sin daaih da'yietv nyungc jienv haic, mbuo zuqc jiez sin daaih, mbuo zuqc caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv waac. Tov ninh goux mbuo ih hnoi mingh lorz nyanc nyei. Tov ninh goux mbuo ih hnoi mbuo mingh haaix ndau nyei. Tov ninh goux mbuo nyei fu'jueiv, goux mbuo jiu-baang, goux mbuo hmuangv doic. Mbuo zuqc caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv waac norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih naaiv, gorngv mbuo nzuonx daaih, mbuo zoux gong nzuonx daaih lungh muonz zanc mbuo mv duqv caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, jouh ninh en caux mbuo yiem, mbuo hnangv haaix bueix jorngx. Mbuo zanc-zanc jienv bun mbuo, da'yietv nyungc mbuo zuqc zipv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc maaih caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh jiu tong, mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc caux ninh gorngv waac yiem mbuo nyei maengc oc. Ziouv Tin-Hungh, Jesus, the Son of God, began his day by praying to God, talking to God. Mbuo Ziouv Yesu, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei ndoqc dauh Dorn, Dorn hnamv, dongh mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh daic yiem nza'hmien weic mbuo naaiv. Jiez gorn ninh mingh haaix ndau, ninh zoux gong, ninh zoux hnyouv, ninh daux gaux caux Zaangc Diex. Ninh caux ninh Die gorngv waac ndaangc before ninh zoux anything, before ninh mingh haaix, ninh zuqc caux ninh Die gorngv waac ndaangc. For those of us who call ourselves followers of Jesus, when does prayer come into our life? Dongh mbuo dauh dauh, dongh mbuo ndaam mengh gorngv mbuo gan Ziouv Yesu mienh, dongh mbuo ndaam mengh gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo dongh maaih norm ziangh hoc gorngv mbuo duqv daux gaux naaiv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo sienx fim. Dongh maaih ziangh hoc mbuo gorngv mbuo duqv caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv waac yiem mbuo nyei maengc naaiv, dongh norm ziangh hoc mbuo duqv maaih fai? Mbuo hnoi-hnoi duqv maaih fai? Mbuo ndorm-ndorm duqv maaih fai? Mbuo muonz-muonz duqv maaih fai? Mbuo nyei hnaangx ziangh hoc mbuo duqv maaih fai? Mbuo caux mbuo Zaangc Diex gorngv waac fai? Laengz zingh ninh fai? Yiem mbuo nyei maengc. When there is sickness, when we got ourselves in trouble, when we almost go into a car accident, right? Is that dongh norm ziangh hoc fai? Dongh mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac fai? Mbuo daux gaux dongh norm ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc fai? Mbuo butv baengc ziangh hoc, mbuo daux gaux caux Tin-Hungh fai? Mbuo caux ninh gorngv waac fai? Fai mbuo ganh norm hoz mbuo mienh zoux dorngc liuz, mbuo dorngc liuz zuiz, mbuo zoux dorngc dongh jaa fai? Mbuo zoux dorngc liuz mbuo hmuangv doic fai? Mbuo zoux dorngc weic auv fai mbuo nqox fai mbuo norm hoz fai oc? Dongh norm ziangh hoc mbuo daux gaux, mbuo caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv waac fai? Fai dongh mbuo mingh nziaauc, mbuo mingh da'laatc naaiv ga'naaiv, maaih dauh janx guaix dapv mbuo ndaangc, zoux bun mbuo zuqc ga'dien hnangv zong zuqc mbuo mi'aqv. Mbuo gorngv, Ov, laengz zingh oc, Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mv zuqc maaih norm accident. Dongh norm ziangh hoc mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac fai? Mbuo daux gaux norm ziangh hoc fai yiem mbuo nyei maengc? When does prayer come into our faith, into our life? Daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo duqv caux mbuo Ziouv Yesu gorngv waac ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo nyei hnyouv. If we are a follower of Jesus, we will listen to him. Se gorngv mbuo gan Ziouv Yesu mienh, mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc muangx jienv ninh njaaux nyei, ninh gorngv nyei, ninh mbuox nyei. Maaih camv nyei aqc duqv bun mbuo gan mv duqv. Maaih camv nyei aqc nyei mbuo mv oix muangx. Maaih camv nyei mbuo youx, mv baac mbuo zuqc muangx ninh, weic zuqc mbuo benx ninh nyei mienh, mbuo gan ninh nyei mienh, ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo sienx ninh, mbuo zuqc muangx ninh. Mbuo buatc yiem Matv^taai Sou 17 zaang 15 yiemc ninh mbuox mbuo, Bide corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih dorv buonc njang nyei daaih om jienv ninh mbuo. Aengx maaih qiex yiem wuov mbong gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv. Yie a'hneiv haic ninh, muangx ninh maah! Naaiv mbuo buatc taux naaiv, mbuo nyei Zaangc Diex wuov dauh aqv, Tin-Hungh wuov dauh aqv, ninh mbuox mbuo duqv hiuv gorngv Ziouv Yesu naaiv benx ninh nyei Dorn-hnamv, heuc mbuo, mbuo zuqc muangx ninh, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. How many of us just take a few minutes of our daily life and listen to God, what God has to say? Mbuo nyei maengc mbuo duqv maaih fai? Mbuo haaix zanc maaih fai? Mbuo nyei maengc naaiv mbuo nyei hnoi mbuo jiez sin daaih, mbuo maaih deix baav maaih 8 norm ziangh hoc, longc hnoi longc njang norm ziangh hoc, dongh mbuo gaengh duqv bueix njormh ziangh hoc, mbuo zorqv ziangh hoc daaih muangx gaax Ziouv Yesu, ninh mbuox mbuo yiem haaix nyungc mbuo nyei maengc. Se gorngv kungx mbuo zueiz jienv naaiv, O Ziouv, Ziouv, mbuo mbuox Ziouv Tin-Hungh naaiv, yie qiemx zuqc gong, yie qiemx zuqc meih zorc nyei baengc, yie qiemx zuqc zinh nyaanh, yie qiemx zuqc cong-mengh oc. Mv baac mbuo muangx gaax Ziouv Yesu, ninh mbuox mbuo haaix nyungc yiem mbuo nyei, ninh mbuox mbuo haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc mingh zoux, fai mbuo mv maaih mbuo zoux haaix nyungc nyei, mbuo maaih zorqv ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc mbuo zueiz jienv ndau sekv-sekv nyei muangx gaax mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh mbuox mbuo. If we are a believer of Jesus, we must believe in him. Gorngv mbuo gan Ziouv Yesu mienh, mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo za'gengh maaih hnyouv gengh sienx mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, sienx mbuo Ziouv Yesu. Yiem Yo^han 3 zaang 16 yiemc ninh mbuo gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh, Tin-Hungh nyei Dorn, maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv bun cing haic mbuo, mbuo duqv hiuv oc. Mbuo dauh dauh mbuo zuqc sienx ninh, mbuo zuqc sienx mbuo Ziouv Yesu. Gorngv mbuo benx gan Ziouv Yesu mienh, mbuo mv sienx ninh, mbuo mv zipv ninh zoux mbuo Ziouv, mbuo mv muangx ninh waac oc, mbuo mv haih gorngv mbuo gan Ziouv Yesu mienh, mbuo mv haih gorngv mbuo benx ninh mienh. If we don't believe Jesus, we will not listen to him, okay? We will not do what he says, right? Se gorngv mbuo mv gaengh sienx mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, mbuo mv gaengh zipv ninh zoux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv goiv muangx ninh, mbuo mv muangx ninh. Mbuo mv muangx ninh, mbuo mv muangx ninh nyei waac. Mbuo mv mbuoqc duqv ninh gorngv njaaux mbuo nyei, mbuo mv ei jienv ninh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo norm hoz mi'aqv. Mbuo mingh zoux ei mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo mingh haaix ndau se bieqc mbuo mingh mi'aqv. Mbuo buatc haaix nyungc tengx duqv mbuo daaih zoux mi'aqv oc. Yiem naaiv baamh gen, gorngv mbuo benx Ziouv Yesu mienh, mbuo mbuoqc duqv mbuo muangx ninh. Hnangv mbuo nyei domh mienh, ninh zoux mbuo domh mienh, mbuo mbuoqc duqv ninh njaaux mbuo. Mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, mbuo kungx haiz ninh mbuo hemx mbuo, hemx mbuo mv baac zuov mbuo hlo daaih mbuo mangc, o, domh mienh gorngv deix nyei waac naaiv, cong-mengh nyei waac, dorh mbuo, njaaux mbuo benx kuv nyei mienh. Mv baac mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo mv buatc taux naaiv. Mbuo youx gau, domh mienh gorngv joux gorngv joux, mbuo kungx hemx, mbuo kungx hemx, mbuo mv muangx aqv. Naaiv mbuo mbuoqc duqv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc duqv mbuo domh mienh, mbuo zuqc muangx ninh mbuo njaaux nyei waac oc. Maaih ziangh hoc mbuo haiz ninh gorngv daaih mv zeiz mv horpc, mv baac mbuo gox jienv mbuo buatc ninh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo njaaux mbuo nyei oc, bun mbuo duqv longx hnangv, bun mbuo haih zoux kuv mienh oc, bun mbuo hlo daaih, mbuo mbuoqc duqv ninh mbuo. If we will not obey him, we will not live on what we want, okay? We will live on what we want oc. Se gorngv mbuo mv muangx ninh, okay, mbuo mv muangx ninh, mbuo zoux za'eix mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo zoux mbuo nyei hnyouv hnangv haaix, mbuo hnangv haaix mi'aqv. If you are a follower of Jesus, we must obey him, okay? Mbuo buatc yiem naaiv Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang singx baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux jienv ninh nyei maengc. Mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo benx gan ninh nyei mienh, mbuo zuqc muangx Ziouv, benx muangx Ziouv Yesu mienh. Mbuo zuqc ei ninh nyei eix zoux jienv mingh, mbuo zuqc obey ninh, mbuo zuqc gan jienv mingh. If you are a follower of Jesus, you will love him with all your heart. Se gorngv mbuo yaac benx Ziouv Yesu mienh, mbuo gan Ziouv Yesu mienh, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv longc yietc buonc hnyouv fai longc deix baav hnyouv fai longc deix baav ziangh hoc fai oc, mbuo longc norm-norm ziangh hoc hnamv ninh. Mbuo longc nzengc mbuo 100% mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem naaiv Maako Sou 12 zaang 30 yiemc ninh mbuo gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv bun cing mbuo duqv hiuv mi'aqv. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh. Mbuo zuqc hnamv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nduqc dauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv, o, maaih ziangh hoc mbuo hnamv mbuo Ziouv Yesu deix baav hnangv. Mbuo haaix nor hnamv mbuo Ziouv Yesu yietc maengx hnyouv fai deix dien hnyouv fai nzunc baav fai? Mbuo haih hnamv Ziouv Yesu nzunc baav yiem mbuo nyei maengc se, o, mbuo gorngv mbuox Ziouv aac, ih hnoi yie maaiz njaih taekv daaih, ziangh hnoi saa lorqc mv duqv njaih, nqa'haav laai norm hnoi aqv. Mv gunv maaih mbiungc maiv mbiungc mv baac norm hnoi Sunday yie mingh saa longc, tov maiv guangc nyei zuiz mbiouh oc, bun saa longc mi'aqv. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv gengh bun nzengc mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz bun nzengc mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zeiz zoux number one yiem mbuo nyei hnyouv. Fai maaih mienh bueix jienv morz oc, bueix jienv morz. Mbuo yaac gorngv, o, man, ih hnoi yie yaac kouv haic, yie mv oix mingh oc. Mbuo maaih naaiv mingh fai, o, ih hnoi yie nqorngv mun haic fai oc, mbuo lueic haic fai, mbuo mv mingh aqv. Mbuo mv mingh mangc mbuo oc. Mbuo gorngv maaih hnyouv, gengh gorngv maaih hnyouv bun nzengc mbuo Tin-Hungh. Mbuo longc nzengc mbuo qaqv hnamv mbuo Tin-Hungh, longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Naaiv mv maaih oc, naaiv mbuo zeiz hnamv deix baav Tin-Hungh hnangv. Maiv bun cing mbuo hnamv mbuo ganh gauh camv jiex, hnamv mbuo ndaangc before mbuo hnamv Tin-Hungh. Mv baac mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc jiex before mbuo hnamv mbuo ganh. Mbuo nyei maengc mbuo gorngv mbuo bun Tin-Hungh, mbuo gan Tin-Hungh mi'aqv. If we are a follower of Jesus, we must share him to the world. Mbuo gorngv mbuo benx gan Ziouv Yesu mienh, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo yaac zuqc bun longc mbuo nyei maengc bun mienh duqv hiuv ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv liouc njiec weic ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei wuonh haih duqv njien-youh. Ninh mbenc ziangx nyei tin-dorngh naaiv mbenc bun ninh mbuo. Mbuo nyei maengc mbuo maaih ziangh hoc daaih zuqc dorh nyei hnamv bun mienh duqv hiuv oc. Mbuo nyei doic fai, mbuo nyei nziaauc doic fai oc, mbuo nyei muoz-doic fai, mbuo laangz doic fai oc, mv gunv haaix dauh mbuo maaih ziangh hoc mbuo zuqc zorqv mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih aengx maaih qiex ziangh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc mingh gorngv zingh-gingx fai, zoux zingh-gingx fai oc, mingh dorh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo haih duqv hiuv. Mbuo buatc naaiv Matv^taai Sou 28 zaang 11 yiemc ninh mbuo gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Tin-Hungh paaiv nyei waac bun mbuo dauh dauh dongh mbuo ndaam mengh gorngv mbuo gan ninh nyei mienh, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zuqc mingh zunh ninh, bun mienh duqv hiuv ninh, duqv hiuv ninh nyei hnamv, duqv zipv ninh daaih zoux ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. If we are a follower of Jesus, right, we are to serve him only. Gorngv mbuo duqv benx Ziouv Yesu nyei mienh, duqv gan Ziouv Yesu mienh, mbuo yaac oix zuqc fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Mbuo mv haih fu-sux haaix dauh, cuotv liuz mbuo Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh, ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo fu-sux ninh nduqc dauh. Mbuo buatc yiem Yo^han Sou 12 zaang 25 yiemc gorngv, haaix dauh oix tengx yie zoux bou, oix zuqc gan jienv yie mingh. Yie yiem haaix, bou yaac caux yie yiem wuov. Mbuo benx ninh nyei bou, mbuo benx ninh nyei mienh. Ziouv Yesu yiem haaix? Ziouv Yesu yiem jiu-baang, mbuo zuqc yiem jiu-baang. Ziouv Yesu yiem horngh morz, bueix jienv horngh morz mangc ninh nyei mienh, mbuo zuqc mingh wuov mangc. Ziouv Yesu buatc mbuo haaix dauh mienh lauh deix mv daaih zoux leiz-baaix fai, ninh mbuo ndoqc hnangv dorngx fai, ninh mun hnangv dorngx fai, Ziouv Yesu yiem wuov muangx ninh mbuo, tengx ninh mbuo sortv mbuo mueic. Mbuo yaac zuqc mingh tengx ninh mbuo sortv mueic. Mbuo yaac zuqc mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv. yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nor zorqv mbuo zuqc fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, longc mbuo nyei maengc dongh mbuo ninh bun mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih sing-qiex, mbuo zuqc dorh nzung. Mbuo maaih zingh nyeic yiem haaix dorngx daux gaux, mbuo zuqc daux gaux. Mbuo maaih ziangh hoc nyei, mbuo zuqc mingh mangc mienh, zuqc nziaauc mienh, mingh orn ninh mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux Ziouv nyei bou. Ziouv Tin-Hungh ninh yiem norm dorngx dongh sienx ninh nyei mienh, dongh lorz benx ninh nyei mienh deix. Mv gunv yiem haaix morz, yiem biauv, yiem haaix ndau, ninh yiem wuov, mbuo yaac zuqc caux ninh yiem wuov, yiem mbuo nyei maengc. Haaix dauh zoux yie nyei bou oc, gorngv aqv, haaix dauh zoux yie nyei bou, yie nyei Die oix taaih ninh. Mbuo oix bun Tin-Hungh taaih mbuo. Hnangv nor zoux, mbuo zuqc zoux ninh nyei bou, Tin-Hungh taaih mbuo. You want to be blessed, right, by God, right? You ask, how do I get blessed by God? How do God bless me? There was your answer, right? Mbuo gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo bun Tin-Hungh taaih mbuo, Tin-Hungh goux longx mbuo, mbuo hnangv nor duqv Tin-Hungh taaih mbuo, mbuo hnangv nor duqv Tin-Hungh goux mbuo. Dongh naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuo zoux ninh nyei bou, ninh nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oix taaih mbuo. Mbuo zuqc zoux ninh nyei bou, zuqc zoux ninh nyei kuv bou, zuqc muangx ninh nyei waac. Lungh ndorm jiez sin daaih mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc caux ninh gorngv waac. Ninh gorngv nyei mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. If you are a follower of Jesus, you will suffer for him, okay? Mv norm naaiv aqc aengx bun mbuo oc, gorngv mbuo duqv benx Ziouv Yesu mienh nor, mbuo zuqc diev kouv oc weic ninh. Mbuo zuqc siouc kouv weic ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc naaiv yiem Fi^lipv^poi Sou oc, 20 yaang gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ceix en bun mienh, ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc oc, siouc kouv. Mbuo buatc taux naaiv, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, se gorngv mbuo kungx zorqv mbuo nyei maengc, kungx maaih mbuo nyei longc mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh hnangv, muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo zuqc siouc kouv weic ninh. Mbuo haaix nor zuqc gorngv mbuo siouc kouv weic ninh? Dongh maaih zoux haengh douh nyei gong deix naaiv, ninh mbuo zuqc mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, oix zuqc mienh mangc doqc hnangv mienh mangc doqc ninh nor, oix zuqc bun mienh zoux doqc hnangv mienh zoux doqc bun ninh nor, oix zuqc mienh zorqv ninh wuonx loh hnangv mienh zorqv ninh wuonx loh nor. Mv deix haengh douh mienh, zoux gong haengh douh mienh naaiv, ninh mbuo duqv buangh duqv siouc kouv mv deix, oix zuqc leih ninh hmuangv doic. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mingh maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv jiu-baang mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih mienh oc, maaih mienh gorngv waac mv horpc mbuo nyei hnyouv oc. Maaih mienh gorngv waac mv puix mbuo nyei hnyouv oc, mbuo buangh zuqc deix jauv zoux bun mbuo youx. Maaih ziangh hoc mbuo oix zoux longx mbuo mienh, mbuo nyei doic, mbuo dongh longx jienv duqv hiuv Tin-Hungh nyei hnamv deix, mbuo caux ninh mbuo nziaauc, mbuo bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo daanh mbuo, ninh mbuo youx mbuo, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc siouc kouv camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc suffer camv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor bun cing mbuo duqv hiuv oc, mbuo benx Ziouv, mbuo gorngv mbuo haih duqv dau mienh gorngv, mienh naaic gaax mbuo, meih se gan Ziouv Yesu mienh fai? Meih se sienx Ziouv Yesu mienh fai oc? Meih hnangv nor dau. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo dau, zeiz nyei, yie sienx Ziouv Yesu mienh. Yie gan Ziouv Yesu mienh. Yie zuqc duqv siang-yungz jiex. I have to be born again. Naaiv se yie duqv zipv Tin-Hungh zoux nyei Ziouv mi'aqv. Duqv zipv Tin-Hungh zoux nyei Ziouv naaic hnangv nor, yie guangc nyei loz-maengc, yie zipv siang-maengc daaih. Dongh nyungc-nyungc waaic nyei jiex, nyungc-nyungc waaic nyei yie zoux daaih, yie mv zoux, yie mv yangh diuh jauv aqv. Nyei siang-jauv yie zingh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu 12 mingh hnangv. Yie caaiv gan jienv ninh 12 mingh hnangv. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc yaac gorngv mbuo gan Ziouv Yesu mienh, mbuo zuqc ndorm-ndorm zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc daux gaux. Mbuo zuqc maaih jiu tong caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zanc-zanc zuqc caux ninh gorngv waac. Mbuo yaac zuqc muangx ninh nyei waac, muangx jienv ninh gorngv nyei waac zoux. Mbuo yaac zuqc ga'naaiv longc nzengc mbuo nyei hnyouv sienx ninh, zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo zuqc muangx ninh nyei eix, oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo cong-mengh, yaac longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv ninh. Mbuo yaac zuqc maaih zorqv jienv mbuo ziangh hoc dorh jienv ninh nyei hnamv bun taux mienh ngorc ninh hnamv deix yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo yaac zuqc fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv. Maaih camv nyungc camv daaih baeng yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo lueic, zoux bun mbuo maiv noic oix fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv baac mbuo zuqc fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc diev kouv, diev mun yiem mbuo nyei maengc. Mbuo wuom-mueic zuqc liouc cuotv. Mbuo zuqc face discouragement, namx hnyouv oc, jortv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc longc nzengc mv deix, mbuo se haih gorngv mbuo benx gan Ziouv Yesu mienh. Mbuo se haih gorngv mbuo se sienx Ziouv Yesu mienh. Mbuo zuqc maaih mv deix yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv, o, yie sienx Ziouv Yesu mi'aqv, that's it, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mienh mi'aqv, mbuo gan Ziouv Yesu mienh mi'aqv, mv zeiz hnangv nor oc. Ndongc naaiv mv zeiz. Laengz zingh Tin-Hungh.